Théo habitait dans un petit village perché tout en haut des montagnes. Autour de sa maison, il y avait des sapins, des rochers, des marmottes qui sifflaient. Mais jamais, jamais Théo n'avait vu la mer. Il la connaissait seulement par ses livres, bleus, brillantes, remplis de poissons multicolores. Un matin, sa maman annonça, aujourd'hui, surprise. On va à la plage. Théo sauta de joie, puis son sourire se figea. La mer, c'était grand. Très grand. Et si c'était dangereux? Et si les vagues l'emportaient loin, très loin? Dans la voiture, Théo regardait défiler les paysages. Les montagnes devenaient des collines, puis des plaines. Son ventre faisait des nœuds. Maman, et si j'ai peur de l'eau, murmura-t-il. Sa maman lui caressa les cheveux. Tu verras, mon chéri. La mer est magnifique. Et on reste avec toi. Quand ils arrivèrent, Théo entendit un bruit étrange. Chachachachachach. Ouch, chachachachachach. C'était le bruit des vagues. Il descendit de la voiture, enleva ses chaussures. Le sable était doux et chaud sous ses pieds. Puis il la vit. L'océan. Immense, scintillant sous le soleil, s'étalant jusqu'à l'horizon. Théo s'arrêta net, les yeux écarquillés. C'était tellement grand. Tellement bruyant. Les vagues montaient, descendaient, se brisaient en écume blanche. Viens, Théo, l'appelait son papa depuis le bord de l'eau. Mais Théo n'osait pas bouger. Ses pieds semblaient collés au sable. Alors qu'il restait figé, quelque chose brilla près de ses orteils. Un coquillage? Pas un coquillage ordinaire, celui-ci était rose nacré, avec des reflets argentés qui changeaient de couleur selon la lumière. Théo le ramassa. Il était lisse, frais, et sentait bon le sel. Il se souvint que dans les livres, on disait qu'on pouvait entendre la mer dans les coquillages. Curieux, il le porta à son oreille. Mais ce n'était pas le bruit de la mer qu'il entendit. C'était une voix. Une voix douce et chantante qui murmurait « Bonjour, petit Théo. Je suis le coquillage chantant. Je connais tous les secrets de l'océan. » Théo sursauta. « Tu parles ?» Le coquillage rit doucement « Oui. Et je sais que tu as un peu peur de la mer. C'est normal, tu sais. Tout le monde a peur des choses qu'il ne connaît pas encore. Mais la mer, elle est si grande. » Chuchota Théo. Le coquillage se mit à briller un peu plus fort. Grande, oui. Mais aussi gentille, joueuse, merveilleuse. La mer n'est pas une ennemie, Théo. Elle est comme une amie que tu n'as pas encore rencontrée. Viens, je vais te la présenter. Le coquillage commença à chanter une mélodie magnifique, douce comme une berceuse. Sans même s'en rendre compte, Théo avança d'un pas, puis deux, puis trois. Le chant du coquillage lui donnait du courage. Il s'approcha du bord de l'eau. Ses orteils touchèrent l'écume d'une vague qui se retirait. C'était frais. Ça chatouillait. Une autre vague arriva, plus grande, et caressa ses pieds. Théorie. Tu vois, chanta le coquillage. La mer voulait juste te dire bonjour. Elle touche doucement tes pieds, elle joue avec les grains de sable, elle fait danser les coquillages. Elle n'est pas méchante, elle est joyeuse. Théo regarda l'océan avec des yeux neufs. Les vagues ne lui semblaient plus effrayantes. Elles ressemblaient à des rubans de soie blanche qui dansaient. L'eau brillait de mille éclats dorés. Au loin, un goéland criait joyeusement. « Elle est belle !» murmura Théo, émerveillé. Il avança encore, jusqu'à ce que l'eau arrive à ses genoux. C'était froid, vivant, pétillant. Il sauta dans une petite vague et éclata de rire. Son papa et sa maman applaudirent. Le coquillage chanta de plus belle, « Bravo, Théo. Tu as été très courageux. La mer est contente de faire ta connaissance. » Théo sourit et serra le coquillage contre son cœur. « Merci, coquillage chantant. Grâce à toi, j'ai trouvé une nouvelle amie. »
Ce jour-là, Théo passa des heures à jouer dans l'eau, à ramasser des coquillages, à construire des châteaux de sable. Le soir, quand il rentra, il garda précieusement le coquillage rose. Et chaque fois qu'il avait un peu peur de quelque chose de nouveau, il le portait à son oreille. Et le coquillage lui chantait, « N'aie pas peur, petit Théo. Les plus belles aventures commencent par un petit pas courageux. »